Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 17ma April, bosi 2024ma chung souhphai ye thanngphaiphi ha. Tini yo nrao joto bai khe kautma sa ye khnalaima hing ye ma tongmo le bo sei. Chung joto sipai ye tong ou, chini Mizoram ni phainai rao no wahala khe sornathi hing yag ou, wahala khe displace hing yag ou. Abo dei khe ye gbangma kau baihkhouh ou. Sa ya pho no kau kau kroi no ong nai hing ang ma choungmo no, are pho, sa ya mani le mkha sing sing khe ma tong bo ye, sa ya pai ya hing khe chung, ang Mizoram ni phainai, Tripura tongsaonai, abo ni baoh ya, tini, sornathi hing yagmo ni kautma no se ang sasa mchu ou. Tini saya khosning skang bo video no nrao are khe nainai lera di. Yes, yes, Pradyut Debbarman, go ahead. But did, go ahead. The honorable member from the Communist Party call our Reang people refugees? I'm sure he didn't mean it. I'm sure he didn't mean it. Did he call our Reang people refugees? No, no, no. What do you mean not mean it? How dare you call an Indian a refugee? How dare you call an indigenous person of Northeast a refugee? Tripura has had the history of accommodating all the displaced people from Bangladesh to our soil. We have kept them there. And today in our own land, they will call us refugee. Either you take that word back or we will, this is unacceptable. How dare you call an Indian a refugee? हमारे ब्रू शरणार्थी लीडर्स हैं। मैंने देखा है, जब 2018 में मैं पहली बार गृह मंत्री जी से मिला था, हमारे जो ब्रू शरणार्थी थे, जिन Bo video wo chung nuh ye thanng ha. Boro wo skang phuh wo khe ba le Mizoram ni phainai Bru rao no being keha kenoi sornathi hingmo no se bung kha sa ye, brekhe ha khongha ni brouh no, country keha ni brouh no ba sornathi hingphi mai mi, bo le gothe ya, ma hing ya, hing ri mchu ya hing ye hingphi tongnaiha se, miya khe Kumarghat wo Home Minister phai phuhmo, Home Minister Amit Shah phai phuh khe bung sornathi leader hing ye ong thanng ha. Are ong mi bchilamai ni betha khe raoh ye ma tong ou. Chung sornathi gboi gboi khe kau kroi sornathi hing ya pho, chung Bangladesh ni ro India wo phaimo khe sornathi hing ya pho no kau kroi. Are hing pho ha khongha, state khongha, jing tre state khongha se khlai se saongmo no sornathi hingmo le betha khe ye mkha sa ye pho no ma tong ou. Hing khe bo hingnai pho tma hing nai kro ye hing dei thanng dong ha, choungsouhmai ya dong ha, songnai hing ang ma choung ou. Abo dei khe salai thanng sing khe, tini Tripura wo le pah ha sornathi sei. New Delhi ni Tripura wo phai ye officer khe ye ong tongnai pho tong ou, Kolkata ni Tripura wo ha pai ye tongphainai pho tong ou, brao no pho chung sornathi hingmai ou. Hing khe Tripura ni brouh New Delhi yo thanng ye ha pai ye, building, flat pai ye tongnai pho gbangma tong ou, chung brao no pho sornathi hingmai ou, thik sa sing khe. Are ong ba ye bo are khe hingnai rao ba, hingnaiha ba, sornathi hingmo ni ortho no mchi ye, mchi ya khe hingmo ba, jati manang wo sahka tem de ong no, ong ya khe samung na yang thanng ba ye bodei khe sam de ong no hing pho no ma choung ou. Skang skang le chini baoh ye khanang ye tongmo se, taoh khe chung no se ulta sornathi se hingphi sta ha bung se. Bru rao pho no bung no betha khe khasouh ou. Lai thanngnai yo semai no hingphi mai ha, assembly election wo Naisingpara sornathi camp wo phai ye campaign ni phai pho bung kau sanang ou, nrao no sorkari toing ya ong pho ha crore 2, 2 crore ye nrao panda pai ye ri nai hing ye yachaoh nang nai ha se. Abo dei no chini Mizoram ni phainai Bru rao pho bung no khatung ye chini Kanchanpur constituency yo le Tipra Motha no no pairi hoih ou. 60 constituency yo le Mizoram ni phainai Bru rao, Tipra Motha no vote ri baoh se tini yo 60 constituency yo MLA le Tipra Motha ongmai ou. Are ya sing khe uaingsa rao maha pho vote ri nai kroi. Abar khe ye Mizoram ni phainai rao Tipra Motha no bsa ham yag tong samai ya. Abo dei khe tre je Bru displace rao buktui zaga wo tong pah ha brao Tipra Motha no ham yag ou. Hing khe Tipra Motha no khasouh ou, khasouhmo dei no vote pho ri ou. Ulta sora kho bai pho are khe no, tre tre zaga pho pah ha je Mizoram ni Bru displace rao settlement ong ye thanngmo zaga wo le, abo constituency yo le Tipra Motha no vote ripai ou. Number one kaham khe nuhmaimo pairi khaoh ye rimo khe Kanchanpur constituency yo se. Are khe Mizoram ni phainai Bru rao le, Bru displace rao le BJP no se khasouh ou, tma ong BJP no khasouh mi sing khe, BJP se agreement khe ri ye, BJP sorkar se zai khemo ong ba ye, Mizoram ni phainai Bru rao le BJP sorkar no se khasouh ou. Khasouh phinang pho, ha wo ni bagra ba hing khe, khakhla ya chaoh ye kau sa tongnai ba hing khe, Tipra Motha no chini raja ni bsu Pradyot Kishore no mkhang nai ye Mizoram ni phainai Bru displace rao vote ri ou. Are hing pho taoh wo khe Bru sornathi leader, Bru sornathi hing ye bung mmung khui ye tong ba ye, betha khe mkha sa ye pho no ma tong ou. Are ong mi bodeima mkhu baihkhlai ya khosni betha khe choungsouhmai sing khe, ma mi sing khe election buskang se, taoh wo le chanai chaya pah ha vote keha ong ba ye, chaya ha thing yo pho, mungha chuh ya ha thing pho, rang khau pho yag pha kroi ha thing pho, vote le bini thing pho tong tong ba ye, chung kau no betha khe khali salai nai hingma choung ou. Are ong ba ye, bodei khe ye sornathi hingmo ma, mkhu baihkhouh baihkhouhmo ma, betha khe chaya khe pho no ma tong ou. Chung Bangladesh ni lak lak se sing phainai rao no tini yo chung keha no pho sornathi hing chung mmung khui ya. Kanchanpur constituency phung tho tre tre district pah ha wo Bangladesh ni uaingsa Tripura wo pung ni ong ye tong ou. Abo rao no khrouhha no pho yag si ye chung Bangladesh sornathi hingmai ya, brao no le chung sornathi hingmai ou, are ya khe chung brao no le keha dak dak no se chung sornathi hingmai ya. Bo Mizoram bai Tripura boundary nanglai tui tui khe are khe, kilometer ha pho kaya ni are khe phaimo no khe chung sornathi, sornathi hing khe chung yag si sulai ye tong ou. Are ong ba ye, bodei khe yag si sulai tha sing khe, gbang gothe pai nai ya na do hing pho no ma choung ou. Hing khe mchang pho mchang pai nai ya, hing khe sulai tha sing khe pah se chung bodei khe ong thanng sing khe, Tripura wo brouh tongnai suh le sornathi hing chung hingmai ou. Tma ong mi, ada West Bengal ni phai ou, ada Assam ni phai ou, ada Kolkata ni phai ou, ada New Delhi ni phai ou, hing khe chini Tripura ni brouh pho no ada je thing zaga se pai thanngnai pho tong ou. State khongha ni country keha wo le chung je thing pho se singlaimai ou. Nini rang tong khe nung Delhi yo pho se thanngmai ou, Delhi ni pho nung Tripura pho se phaimai ou, arphuh nung no sornathi hingmai ya. Abo se tini yo chini Mizoram ni phainai rao no khe houhgra kaham kroi, leader kaham kroi, buju aju kroi, politics wo buju aju kroi mo dong ha. Sahka te sungha khe ongmo dong ha, bodei mang sroh sroh khe hing yagmo no nuh ye. Tini yo betha khe mkha saima tong ou. Bodei khe sa tongnai leader houhgra thaoh se bodei khe sa tong ha sing khe tre proja rao ba lai ha. Tre ba bara se tongthoh ha. Bara se Mizoram ni Bru sornathi go back hing se lai thanngnai pho chung Bru kching Bru pho mrunglai thanng ou. Being ni jati pho mrung ou, bar khe se ong ye tong ou. Are ong ba ye Mizoram ni Bru rao Tripura wo tongphaimo le betha khe kpal kroi khe pho no ma tong ou. Hing khe jobori, aing ya aing dei khe ma tongmo khe pho no ma tong ou. Are pho tini jora wo Mizoram ni Tripura wo tongphainai rao pho, chini Bru rao pho, yakpha wo ST, PRTC, voter ID card, joto suh Tripura ni tma jama document pah ha ongpai ha. Tripura ni brouh chung hingmai ou, are pho tini krung ye chung no si ye si ya mang khe hing tiyamo ba, mphuh wo thaohlai nai bo ba. Abdei sing khe chung pho yak soi ye gbangma brouh no sornathi, sornathi hingmaimo tong ou. Sornathi original no khe ba le, sornathi khrih khrih no khe ba le chung sornathi hingmai ya. Bo state boundary ni are khe baihphai nai no khe ba le chung sornarthi hingmai ou. Are ong ba ye mchang pai nai ya, gothe pai nai ya. Bodei khe hing ye tongnai rao, chung kau kromo ong khe ba le kau kroi, kau boi mkha bai daoh daoh khe hing mi ong sing khe, thangha hingmo ma wo le chini thing le souhphai nai ya gbang. Are ong mi, chung betha khe choung snam nai nang ou. Bodei ma kau rao le kau sanai kroi sanai se are hing pho. Keha nai ni mkhu baihkhlai ye, chraiha rao ni mkhu baihkhlai mi ya, houhgra ktorma rao ni mkhu, keha leader, neta hing ye khakhla tur tur khe su tongnai ni mkhu wo se sornarthi hingmo baihkhlai tong sing khe, tre tma sa sni. Are ong ba ye, bodei ma khe sa ye tongnai rao, chung Bru rao pho chung pho bchi ya nai nangnai hing ang ma choung ou. Chini Bru rao, chini Mizoram ni phainai rao, chini khe voter betha gbang sei. Are ong ba ye, buai bai chung bodei ma khna ha, chini sahka tma khe yag pho chung nuh ha. Mizoram phainai ya, chini Bru manang se, bodei ma Tripura tongnai phungthou, Mizoram phainai phungthou. Chini sahka wo politics, being political are thung, are thung, are thung khe chung no tha khe thungpheh ha, abo thungphehmo chung pho kláising pai ye tong ba ye. Bodei mang khe thungphehmo chung pho, ma hinai, thaing bai onglai mi ya pho, bulai touhlai mi ya pho, chung jera rlai thanng mi ya pho, vote le chini yak wo tong ba ye, chung pho tikna khe ong nai nang ou, chung pho mchi ya nang ha hing ye ang tini yo samchum se. Are ong ba ye, sornarthi, sornarthi hingmo ma, mkhu baihkhlaimo le hing ni tang thou. Tini refugee hingmo bai displace mo word no kaham khe ye dictionary yo nai ye mchi ni ong thou. Mchi pai yakgu wo hing mi hing khe abo le sahka toimo se thanng nai. Mchi ya mani hingmo sing khe ba le chung khoma khe le mi nai pho nang ma choung ba ye. Tre keha pho, je brouh pho, sornarthi hing le mkhu nching ye ta baihkhlai thou hing ye ang joto no pho, sirim chuphim song ha khakchang ha.